ti tá Adamo, tá zľavila. Maťo? Náš budúci ľudko žere zmrzku. Maťo. Mračko. Dominika. Čau. Čo Peťo? Tu nikto nevie trojblovať. Samo, vy máš to? Čakaj, Samo, daj sem. Nerobte. Samo, nekada ne. Nepokojte si zadaný veci. Nezrelý dor. Aha. Evo, teraz to dám. Ja ti idete tu Na Facebook dám. Už ho kameruješ. Čau. Mračko? Díky, že si mi poznám záveru. Šebestán, asi sme u Foma. Tam je naše krepie, dievčatá. Mračko. Pán Malta a na Strongholda. Hente Jaro smrdí mu huby. Chila ani nevie hrať futbol. Hente to celkom taký Klochan, dobrý šprinter. A ako Maťo, najlepší showman.